الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا ایسا تقوی اختیار کرو جیسا اس کے تقوی کا حق ہے. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayeti kerimede Allah-u Teala gerçek müminlerin durumundan bahsetmektedir. O bütün takvanın şartlarını yerine getirmelidir. Takvanın şartları nelerdir? Bunun açıklamasını Kur'an-ı Kerim'de bulmaktayız. Bunun özeti ise bütün Allah-u Teala'ya olan ve insanlara olan görevler göz önünde bulundurulmalı ve daima salih amel işlenmelidir. Allah Teala'nın talimatları kişinin hayatının son dakikalarına kadar bunu yerine getirmelidir ve Allah Teala ve onun peygamberi ne talimat vermişse ve ne söylemişse ve önceden ne haber vermişse bunlara inanmalıdır kişi. Ve kişi kesin olarak buna inanmalı ve ona itaat etmelidir. Sadece Müslüman ismi veya kişi kendisini Müslüman olarak adetmesi onu Müslümanlar arasına dahil etmez. Bilakis bu öyle devam ede gelen bir harekettir ki Allah Teala'nın talimatlarına uyulması gerekir ve ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğini takip etmek gerekir ve kişiyi bu takvanın şartlarını yerine getirmiş sayar. Bunlara uyarsa gerçek Müslüman, gerçek takva sahibi olan bütün bunlara uyan kişidir. Bu nedenle Allah-u Teala geçmiş dinlerde olduğu gibi onlar itaatin dışına çıkmışlardır. Allah-u Teala'ya itaat etmemişler ve bu gibi şeylere dikkat etmemişlerdir. Göz önünde bulundurmamışlardır. Eğer sizler de takvaya aldırış etmez ve Allah-u Teala'nın talimatlarına dikkat etmezseniz ve bütün bu sorumluluklarınızın üzerinde durmazsanız siz de bu insanlar arasına, yani Allah-u Teala'nın gazabına uğrayanlar arasına katılırsınız. Bunların ölümü öyle bir ölüm olacaktır ki bu durumda bunun ölümü hiç salih amel işlememiş gibi olacaktır. İyi bir Müslüman olmak tamamen itaat etmeye bağlıdır. Bu nedenle her Müslüman bunları gözlerinin önünde bulundurması gerekir. Gerçek müminler Allah-u Teala'nın korkusu, takvası onların kalbinde olmalıdır ve daima bunları aramalıdır. Böylece bunlar Allah-u Teala'ya itaat eden ve gerçek mümin ve Müslüman eder bunlar. Bu amaçla
kişi dünyevi kayıplara uğrasa dahi gerçek Müslüman bunlara hiç aldırış etmemelidir. Anneler, babalar, aile üyeleri, arkadaşlar, toplumun bireyleri, siyasi liderler, dini liderler, kim olursa olsun gerçek Müslüman daima Allah-u Teala'nın talimatlarını anlamaya çalışmalı ve hiç kimse bunlardan çekip almamalıdır. Herkes Allah-u Teala'ya dönecektir ve herkes kendi hesabını verecektir. Hiçbir siyasi lider veya akrabanız veya molla efendiler hiç kimseyi kurtaramayacaktır. Ve hiç kimse pir, dini lider başka insanların yükünü taşımayacaktır. Böyle olunca Allah-u Teala'nın talimatlarını anlamak ve onun alametlerine bakarak bunların üzerinde düşünmek ve Allah-u Teala'nın ve peygamberlerinin takva yolunu belirttiği takva yollarında ilerlemek ve elinden geldiği kadar hiçbir şekilde aşırılığa gitmemek, İslamiyet'in talimatlarını tam olarak anlamak, işte gerçek müminin durumu budur. Aksi halde sadece Müslüman olduğuna, mümin olduğuna iddia etmek boş bir iddia olacaktır ve bu Allah-u Teala'nın takvasından çok ayrı olacaktır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde de belirttiği gibi takvası olmayan kişinin ne duaları ne de fedakarlıkları kabul edilmeyecektir. Görünüşte Müslüman olanlar vardır fakat Allah-u Teala'nın gözünde onlar tahribe layıktır. İtaat edenler ve Allah-u Teala'nın talimatını takip edenler ve onun rızası için her iyi olan şeyi yerine getirmeye çalışanlara Allah-u Teala onların düşmanlarının düşmanı olur ve bu insanların dostu olur. Onlar ne yaparsa Allah-u Teala'nın rızası için yapar ve Allah-u Teala onları lütuflandırır. Yaptığı işleri lütuflandırır ve onlara başarı lütfeder. Bazı Müslümanlar öylesine şanslıdır ki onlar daima ölüm onlara geldiğinde öyle durumda olmalarını, Allah-u Teala'ya boyun eğen durumda ve ellerinden geldiği kadar gerçek mümin olmaya çalışanlar ve sonlarının bu şekilde sona ermesini arzu edenler şanslıdır. Bizler Ahmediler olarak bu bize tavsiye edilir ve bu gayreti sarf etmemiz gerekir. Allah-u Teala bize merhamet ettiğinde bu çağın imamını bize vermiş ve o Allah-u Teala'nın peygamberine aşık olan bir kişiye inanmamızı sağlamıştır. Bu nedenle Allah-u Teala bize bu talimatlara uymamızı, ahir zamanda İslamiyet'in canlanması ve Müslümanların ıslahı için birini göndermiştir inanılması için. Biz de ona inandık ve bu nedenle Allah-u Teala'nın rızasına göre durumumuzu değiştirmeli ve bu şekilde uyum sağlamalıyız ve bunda kararlı olmalıyız ve burada sabit olmalıyız. Bu bizim için çok büyük bir sorumluluktur ve daima bunun için çaba sarf etmeliyiz. Bizler bu sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz ve bütün Ahmediler bu noktayı gözlerinin önünde bulundurması gerekir. Belki benim bazı sözlerimden, cümlelerimden şöyle düşünebilirsiniz. Bunu açıklayayım. Ben genel olarak Müslümanlardan bahsediyorum ve dikkatlerini çekmeye çalışıyorum. Ben siyasi liderler ve mollalarla ilgili olarak referans verdiğimde bu amaçla veriyorum referansları ve MTA vasıtasıyla Allah Teala'nın lütfuyla bir grup insanlar bizim programlarımızı seyretmektedirler ve bazen bunlardan bahsetmektedirler. Ahmediye cemaatinin mesajının ulaştığı kişiler bunlardan sık sık bahsetmektedirler. Ahmediye cemaatinin mesajı onlara ulaşmaktadır. Bu referansla bu insanlara mesaj iletmek istiyorum. Bu programları
seyredenlerle ilgili olarak geçenlerde Pakistan'dan mektuplar aldım. Bazen insanlar gönderirler, bazı Ahmedi olmayan insanlar beraberce oturarak MTA'yı seyretmektedirler. Veya Ahmediyetle ilgili çalışmalar ve araştırmalar yapmaktadırlar. Şöyle diyorlar, eminiz ki söylediğiniz bütün her şey iyi dinlemekteyiz ve zamanın şartlarına bakarak inanıyoruz ki Hz. Mirza Gulam Ahmed Kadiyani aleyhisselam doğrudur ve Ahmediye cemaati de doğru yoldadır. Size iyi dileklerimizi iletiriz. Fakat ne yazık ki biz topluma ve molla efendilere karşı koyma gücüne sahip değiliz. Belki siz bizi korkak olarak düşünebilirsiniz ama bu bizim arzumuz. Bütün sizi beğenmemize rağmen sizin cemaatinize katılamayız. Başka bir Ahmedi olmayan kişi, başka bir kişiye sizin cemaatiniz doğrudur. Böyle olunca biz Allah Teala'nın gazabından, bizi uyardığı gazabından korkmamız gerekir. Bu insanlar da unutmasınlar ki Allah Teala daima takva yolunu takip etmemizi ister. Ahmediye cemaati doğrudur. Kesinlikle cemaat doğrudur. Ve burada Allah Teala'nın 120 yıldan beri uygulaması vardır. Onun mührü buradadır. Bize karşı organize edilmiş muhalifliklere karşı, hükümetin ortaya koyduğu muhalifliklere karşı şimdi bile yapılmaktadır. Bütün bunlara rağmen doğru yoldan ayrılan mollaların kararlarına rağmen bazı ülkelerde, özellikle Pakistan'da onların sözlerine karşı Ahmediye cemaatine baskı yapılmaktadır. Esas itibariyle Ahmedilerin malları yağma edilir, paraları ellerinden alınıp evleri ateşe verilmesine rağmen ve kendi işlerinden atılmalarına ve okullara kabul edilmemesine ve onlara eziyet edilmesine rağmen bu insanlar kendi imanlarında sebat göstermekle kalmayıp daha fazla fedakarlık yapmaktadırlar. Bu Ahmediye cemaatinin gerçekliğini ve ilerlediğini ortaya koyar. Dünya açısından baktığımızda cemaat çok zayıftır. Cemaatin ilerlemesi Allah-u Teala'nın en iyi yardımcı olması dolayısıyladır. Allah-u Teala işte müminlerin niteliğini bu şekilde açıklar ve Allah-u Teala'nın desteği daima bu insanlarla ilgilidir. Şimdi siz adalet gözüyle baktığınız, eğer dürüst olarak düşünüldüğünde İslam adına kurulan organizasyonlar olsun, cihat faaliyetlerine katılanların sonuçları ancak İslamiyet'in adını kötüye çıkarmaktan başka bir şey değildir. Allah-u Teala benim rızam için çaba sarf eden ve cihat alanına çıkanlara ben daima yardım ederim der. Onların başardığı nedir? Müslümanlar Müslümanları öldürmektedir. Eğer silahları varsa onları büyük güçlerden almışlardır ve Müslümanların ise kendi fabrikaları ve bunları yapabilecek fabrikaları yoktur, güçleri yoktur. Bu çeşit savaş araç ve gereçlerini üretemezler. Suriye'ye bakalım. Orada bir grup hükümete karşıdır. Farklı gruplar vardır. Onlar el ele vermişlerdir. Bu gruplar batıdan talepte bulunarak eğer biz hükümete üstün çıkmamızı istiyorsanız bize silah verin derler. Bu silahlar her iki tarafça da kullanılacaktır. Ve bu silahlar kime karşı kullanılacaktır?
yalnızca Müslümanlara karşı kullanılacaktır. हुकूमत का भी और हुकूमत मुखालिफ ग्रोहों का भी किसी के खिलाफ भी जो भी इस्तेमाल हो रहा है दोनों में से ये कौन लोग हैं जिनके खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है? Takva ne hükümette ne de başka insanlarda bulunmaktadır. Allah-u Teala'ya itaat etmek ne bir grupta ne de öbür grupta mevcut değildir. और ना दूसरे ग्रोह में अल्लाह ताला के Her iki taraftan da takvadan uzaktır. Ve bu insanlar dinden uzaklaşmışlar ve Allah-u Teala'nın talimatlarını reddeden gruplardır. और यही Timur Müslüman bir idareciydi. अल्लाह ताला O çok alelade bir durumdan yücelmiş ve kendi hükümetini geniş topraklara kadar yaymıştı. Ve o şöyle der: ben ne zaman और दुनिया के savaşa çıkarsam veya उसकी हुकूमत कायम हुई herhangi bir ülkeye saldırırsam daima कि जब मैंने Müslüman kral geldi. या İster onlar किसी भी bu konuların haklarına bakıyor mu, bakmıyor mu, मुसलमान बादशाह जो वहाँ yoksa dini takip ediyor mu, etmiyor mu? कर रहे हैं या नहीं Eğer insanların haklarını या yerine getirmiyor ve पर कायम है कि dinin talimatlarını yerine getirmiyorsa orada zulüm yayılmış olur ve ben onları hemen bastırır ve öyle bir sistem kurarım ki der Timur, onlara hakim olduktan sonra İslami sistemi getiririm ve bu nedenle और फिर वहाँ benden sonra gelenler de Allah Teala'nın yardımıyla gerçekleşmiştir. इस वजह Onun açıkladığı farklı खुदा ताला की politikalar दायित्व ऐसे adalete dayalıdır ve bundan dolayıdır ki o başarıyı elde etmiş ve belki de bazı kaynaklara göre belki baskı altına alarak elde etmiştir bazı शायद उस जमाने के बादशाहों toprakları, fakat Allah Teala ona yardım etmiştir. लगता ही है कि इस Bir prensipten bahsetmiştir o. सबसे बेहतर वो था तो अल्लाह ताला भी İnsanları idare etmek için adalet ve hikmete sahip olunmalıdır ve fakir insanlara göz kulak olmalıdır der. Ayrıca hükümet çalışanlarına da dikkat edilmelidir ve baskı altına alınanların hakları yerine getirilmeli ve onlara adaletsizce davranılmamalıdır. Zulüm edilmemelidir. Bunlar 9 veya 10 madde olup benim savaşlarımın başarısı ये अगर 9 prensibe ve bir de güce dayanmaktadır der. गाँव से Şimdi her İslami ülkeye baktığımızda sadece orada bencil amaçları görmekteyiz. अब अगर Konu olsun, o insanlar hiç kimsenin hakkına aldırış etmezler. Sadece onlar kendi tahtlarına ve kendi otoritelerine bakarlar. कोई फिक्र नहीं Dini ulemalar kendi işlerini bırakmışlar. O insanları doğru yola getireceklerine onlar güç peşindeler. Başka insanlar terör grupları idare ederler ve ऐसे हैं okullar, medreseler दहशत ve çocuklar, oradaki çocuklar askeri olarak eğitirler ve eğitilirler ve onlar silah kullanmayı öğrenirler. बच्चों की Onlar pasif faaliyetlerde kullanılır, teröriste kullanılmak üzere eğitim görürler. गति के लिए इस्तेमाल होने Kime karşı? वाले बम बनाने Yine Müslümanlara karşı kullanılacaktır. जाते हैं Müslümanlar, Müslümanın kanına susamıştır bugün. इसके खिलाफ होना İslam sevgi ve saygı dinidir. Bunun anlamı İslam'da. İslam'da barış vardır, korunma vardır, zorluktan korunma vardır. Bu İslam dinidir. मोहब्बत का मजहब है Bu din, İslam dini कि अमन ne öylesine kötü isim getirmişlerdir ki dünyada nerede bir zalimlik olursa hemen Müslümanların ismi
Müslüman organizasyonların ismi belirtilmektedir ve birçokları bunu kabul ederler. Kabul etmeseler bile insanlar bundan şüphe duyarlar. Geçenlerde Amerika'da bir maraton yapılmaktaydı, koşu yapılmaktaydı, koşu yapılmaktaydı orada ve bomba patladı ve adaletsizlik ortaya çıktı ve derhal bu insanlar, İslamiyet'e karşı gelenler daima İslamiyet'in ismini kötüye çıkarmaya hazır olanlar, belki de bunu Müslümanlar yaptı hemen demeye başlamışlardır. Başka organizasyonun isminden bahsetmemişler. Hemen genel olarak Müslümanlardan bahsetmişlerdir. Allah'tan ki bu sefer Müslüman organizasyonlar bizim burada hiçbir elimiz yoktur demişlerdir. Bunu sadece belirtmek yeterli değildir. Çünkü bu insanlar takvanın yolunu ve Allah-u Teala'nın talimatını takip etmekten uzaktırlar. Biz bunu yapmadık ama kim bunu yapmışsa çok iyi yapmış, çok iyi iş yapmış demektedirler ve biz bunları desteklemekteyiz. Hiç silahı olmayan kişilere saldırmakla neyi elde ettiler bu insanlar? Onları destekleyenler ne elde ettiler acaba? Bir taraftan iddiada bulunarak hiç kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i bizden daha fazla seven yoktur derler. Diğer taraftan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğine tamamen karşı davranırlar. Bütün bunları söylerler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sevenler küçücük şeyleri bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfederler. Savaş alanında dahi hanımlar, çocuklar ve yaşlıları, dini liderleri hiçbir şekilde onlara zarar verilmesin der Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de de özellikle bundan bahsedilmiş ve bütün dinler korunmuştur. Savaş alanında öldürülen kişiler öldürüldü ve bu savaşlarda öldürüldü ve bazı insanlar, hayatta kalanlar, onlar bunların ayaklarını, kollarını kestiler derler. Bir gazeteci öylesine ileriye gitmiştir ki bunun çözümü sadece bütün Müslümanların öldürülmesidir der. Bu düşünce, bu cesaretle düşünce neden yaratılmıştır? Çünkü Müslümanlar bu savaşlara kötü isim getirmektedirler. Bu anlayış normal olarak belki çok az olay vardır ve insanlar bunları dinlemeyi sever. Müslüman ülkeler arasında %70'i huzursuzluktan acı çekmektedir. Pakistan, Mısır, Afganistan, Hindistan, Cezayir, Suriye, Libya, her tarafta Müslümanlar Müslümanları öldürmektedir ve adaletsizlikler yapılmaktadır. Din adına yapılmaktadır. Eğer adaletsizlik yapılıyorsa o zaman en azından bunu İslam adına, din adına yapmamaları gerekir. Ve cihat ismini bu öldürmeye vermeyiniz. Bu ayrımcı öldürmeye cihat ismini vermeyiniz. Bazı ülkelerde açıkça ayrım yapılmaksızın öldürülür ve insanların hakkı verilmez, adalet yoktur. Zenginler gittikçe zenginleşmekte ve fakirler gittikçe fakirleşmektedir. Suudi Arabistan bütün petrol zengini ülkedir ve orada çok fakir insanlar da bulunmaktadır ve çok fakir dullar vardır ve hatta günde 2 kere yemek bile bulamazlar. Görünüşte hanımlar için sınır getirilmiştir. Evden dışarı çıkmazlar ama fakat hükümet bunların ihtiyaçlarına bakması gerekir ki bu ne yazık ki yapılmamaktadır. Eğer bu onların ihtiyaçları yerine getirilirse öyle azdır ki bunu hissetmezler dahi. Krallar kendi saraylarında
altınlarla resimler yapılır. Bazen altınlar kullanılır. Petrol zenginliği bundan etkilenir ve bunu çarçur ederler. Diğerleri ise açlıktan ölürler. Televizyonda bir belgesel film vardı ve birçokları bundan etkilenmişti. Bu insanlar nasıl muamele görürler ve hangi şartlarda yaşarlar ve aynı durumda başka Müslüman ülkelerde de huzursuzluklar, adaletsizlikler, baskılar ve hükümetin hakkının yerine getirilmeyişi, hakları yerine getirmemesi, hükümet onların haklarını hiçbir zaman yerine getirmemektedir ve ayrıca onun gibi insanlar da kendi sorumluluklarını yerine getirmezler ve insanlar fırsatını buldukça saldırganlığa geçerler. Bütün bunlar takvadan uzaklaşmanın yoludur. Kişi Allah-u Teala'ya itaat etmekten uzaklaşmıştır. Onlar İslamiyet'in talimatları çok geniştir ve mükemmeldir derler. Bunda hiç şüphe yoktur. Fakat bizim hiçbir şekilde müceddide, Mesih'e ihtiyacımız yoktur, peygambere ihtiyacımız yoktur derler. Bunlar tamamen yanlıştır. Esas itibariyle önceden verilen habere göre Allah-u Teala ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre Allah-u Teala bu durumu düzeltmek için bir kişiyi gönderecektir. Sadece bunlar değil. Ayrıca zamanın şartları da açıkça göstermektedir ki Müslümanlar kendi dinlerini unutmuşlardır. Camileri vardır ama onların ulemaları bu camileri siyaset alanına çevirmişlerdir. Kur'an vardır ama sadece o süslü olarak içindeki yazıları süslü olarak sanki bir süs eşyası olarak durur. Ulemalar kendi arzularına göre tefsir yaparlar ve genel olarak Müslümanları yanlış yöne saptırırlar. Tamamen buna ihtiyaç yoktur demek yanlıştır. Allah-u Teala'dan birisinin gelmesine ihtiyaç vardır ve bu önceden verilen haber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından verilmiş ve orada ihtiyaç vardır ve ulema bunu inkar edemez. Eğer inkar ederlerse yalan söylüyor demektirler. Genel olarak bu nokta üzerinde düşünmeleri gerekir. Gerçekten ihtiyaç vardır ve eğer bir kişi Allah-u Teala tarafından gönderilmişse o bu durumları, Müslümanların durumlarını düzeltmelidir. Ve İslamiyet'in yanlış anlaşılması Müslüman olmayan dünyada yerleşmiştir. Bunu gidererek İslamiyet'in güzel talimatları dünyada yerleştirilmeli ve bütün dünya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altında toplanmalıdır. Genel olan sade insanlar Nebi tartışmasında şaşırtılmışlardır. Onlar amaçlarına ulaşmışlardır bu nedenle. Allah-u Teala Mesih ve Mehdi ile ilgili olarak o Nebi olacaktır dediğinde kimin hakkı vardır ki onlar kendi tefsirlerine göre bunu inkar ederler ve ona inananlara karşı da zalimlik yaparlar. Söylediğim gibi dünyanın durumu bu duruma şahittir ki Kur'an-ı Kerim olmasına rağmen ve bütün dini ve manevi genel olarak şartlar Müslümanların şartları çöküntüye uğramaktadır ve hiçbir takva yoktur. Allah Teala'nın talimatlarına itaat yoktur ve Müslümanların çoğunluğu bundan uzaklaşmıştır. Bu nokta üzerinde düşünülmeye değer. Bunun bir çözümü olmalıdır ve bir ıslah edici olmalıdır ve İslam'ın talimatlarının ruhunu anlayarak bunu Müslümanlar arasında yerleştirmelidir. Bizler Ahmediler olarak Allah-u Teala'nın lütfuyla çok şanslıyız ve
böyle bir kişiyi Allah-u Teala kendi sözüne göre ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre 14. asırda böyle bir kişiyi göndermiştir o. Allah-u Teala'nın hidayeti ile Kur'an-ı Kerim'in bereketiyle kendi kitaplarında doğru ile yanlışı açıklamış ve İslamiyet'in üstünlüğünü dinler üzerinde, başka dinler üzerinde kurmuştur ve açıkça bir meydan okumuştur ve Allah Teala'nın desteği ve yardımı daima ondaydı ve o insanları sözsüz bırakmıştı. Uzun bir müddet sonra vefat ederek Allah Teala'ya döndü. Allah Teala'nın ona sayısız desteği, yardımı vardı ve onu arkada bıraktı. Allah Teala'nın lütfuyla cemaat ilerlemekte ve yayılmaktadır. Hem dünyevi bakımdan hem de Allah Teala'nın desteği vardı vaat edilen Mesih Aleyhisselam zamanında. O farklı felaketler şeklinde idi ki bu da hala devam etmektedir. Müslüman ülkelerde olsun, Pakistan'da olsun, zelzeleler, fırtınalar, felaketler, bunlar alamet değil midir? Onların gözlerinin açılmasına yetmez mi bu felaketler? Geçenlerde bir zelzele oldu. Bu sadece tek bir ülkede değil, İran'da, Pakistan'da, Afganistan'da, Orta Doğu ülkelerinde, hatta Endonezya'ya kadar uzandı bu zelzeleler. Bu Allah Teala'nın kaderi faaliyettedir. Müslümanlar bunun üzerinde dursunlar ve onların tövbe etmesi gerekir ve Allah Teala'ya yönelmeleri gerekir. Bu insanları korkutacaklarına o insanlar onlara ayna göstersinler. Niçin siz bize bunları, İslamiyet'in talimatlarına aykırı olan şeyleri söylüyorsunuz? Niçin söylüyorsunuz? Eğer onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından bir şey bahsediyorlarsa, onlar sözde onu İslamiyet'in talimatı olarak belirtirler kendilerine, kendi amaçlarına uygun olarak. Bu gerçek İslamiyet değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği İslamiyet değildir demeleri gerekir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği talimatlar sevgi, nezaket ve insanların acısını giderme mesajı olur. İslam adına kendi amaçlarına ulaşmak değil, kendi problemlerini artırmak değildi. Her müminin takva yoluna edilmesi gerekir ve sıkıntıların giderilmesi gerekir. Hiç kimse ne kadar uzun yaşayacağını bilemez. Onun için kişi daima öyle ameller işlemelidir ki Allah Teala'ya olan ve onun yaratıklarına olan hakları yerine getirmelidir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın yazılarından bazı alıntılar yapacağım ve bunlar ona inanmanın gerekliliğini açıklayacaktır. Ona niçin inanmalıyız Mesih Aleyhisselam'a? Neden inanmalıyız? Eğer durum böyleyse bu Allah Teala'nın kaderi olup ilerleme dürüst olarak Allah Teala'nın talimatlarına uyanlar ve Mesih Aleyhisselam'a inananlar içindir. O şöyle der: ben Müslümanların kalplerinde Allah Teala'nın yerine putlara önem verenlerin kalplerinde putlar bulunanların hayatları tamamen bu dünya içindir. Keşke onların kalplerindeki bu putlar kırılsın ve İslamiyet'in ağacı taze meyveler versin. Şimdiki günün İslam'ı o ağaç değildir. Gerçek ağaçtan Allah Teala bahsetmiş ve ayet-i kerimede Allah Teala siz görmediniz mi der Allah Teala. Allah Teala bu örneği, gerçek dinin örneğini vermiştir. O gerçek bir ifadedir. O gerçek bir ağaçtır ve o tertemiz bir ağaçtır ki onun kökleri
sağlamdır ve onun dalları göğe ulaşmaktadır ve her sefer Allah Teala'nın yardımıyla o meyve verir. Ve Esluha Sabit'in dinin temeli en güzel şekilde tesis edilmiş ve o en mükemmel şekilde olup daima meyve verir. Yoksa o kuru bir ağaç gibi değildir. Bana söyleyin. Bu zamanda bu durum var mıdır? Bana söyleyin. Birçok kişi dini ne ihtiyaç vardır derler. Bu ne aptalca hasta bir insandır böyle doktora ihtiyaç yoktur diyen hasta olan bir kişi ne aptaldır. Eğer doktora ihtiyaç yoksa bunun ihtiyacının farkında değilse bunun sonucu ancak tahribat olacaktır. Bu sefer bu zamanda Müslümanlar aslamna diyebilirler ama amenna sınıfına yani inandık sınıfına girmezler. Böyle olunca onların nurlanması için Allah Teala beni göndermiştir. Onun için beni reddetmekte acele etmeyin. Allah Teala'dan korkun ve tövbe edin. Çünkü tövbe edenler, çabuk tövbe edenler hikmet sahibidir. Orada onun alameti için taun alameti vardı. Bu çok korkunçtu. Allah Teala bana karşı yalan uyduranların durumuyla ilgili olarak bu Allah Teala'nın ifadesidir. Lanetlenmiştir. Allah Teala'ya karşı yalan uyduranlar lanetlenmiştir. Benim kaderim ancak kalpler değiştiğinde değişecektir. Allah Teala'dan korkunuz ve hiç kimse birbirine yardım etmeyecektir. Eğer bir kişinin aleyhinde Allah Teala karar verdi mi hiç kimse ona yardım etmeyecektir. Kıyamet gününde kişi kendi kardeşinden kaçacaktır. Kıyamet gününde kendi kardeşinden, akrabasından kaçıp gidecektir. O şöyle diyor, aynen Allah Teala'ya ve kitabına inandığını iddia eden ve onun detaylarına namaz, hac, oruç gibi talimatlarını yerine getirmezse ve bir kişinin kendini arındırması içindir bu talimatlar ve kötülükleri bırakarak iyilikleri yapmazsa buna Müslüman denilemez. Ve aynen onun gibi Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayan ve onun gerekliliğine inanmayan kişi de İslamiyet'in gerçekliğinden uzaklaşmış ve tamamen cahil olarak Allah Teala'nın mesajından haberi yoktur ve onun gerçek Müslüman denilmeye hakkı yoktur. Allah Teala'nın peygamberine ve Allah Teala'ya inanmadığı sürece ona Müslüman denilemez. Allah Teala ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Kur'an verildiği gibi aynen bu dönemde de ahir zamanın halifesi açıkça belirtilmiştir ki ondan ayrılanlar da onlar fasık olarak yani kanunları karşı gelenler olarak açıklanmıştır. Başka bir anlamda Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın talimatlarının tefsiridir. Allah Teala halifeden bahsetmiştir. Hadiste de son halifeden Mesih Maud'dan bahsedilmiştir. Bu nedenle Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de o kişinin geleceğinden bahsetmiş ve ona böyle bir kişinin gelişine çok önemli bahsetmiştir. Bizim ona ihtiyacımız, ona inanmayan niçin ihtiyacımız vardır diyen ne aptaldır. Ey cahil insanlar, size hangi örneği vereyim? Sizler ne talihsiz insanlarsınız. Eli açık olan bir kişi bir bahçe kurmuştur. Orada tatlı bir su akmaktadır ve onun etrafında ağaçlar ve meyveler vardır ve gölgelik ağaçlar vardır. O ağaçlar insanları güneşten korur ve o eli açık olan kişi insanları davet eder ve orada süt ırmakları vardır. İnsanlar gelip ondan meyveler yiyerek sudan ve sütten içmesine davet eder. Bu insanlar onun teklifini reddeder ve
Bu insanlar açlıktan ve susuzluktan ölecektir. Allah Teala bunun yerine ben başka insanları getireceğim ve bu ağaçların altında oturacak ve meyveleri yiyecek ve sudan içecek insanları getireceğim demiştir ve Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn'den bahseder. O insanların güneşte yandığını görmektedir ve onları hiçbir şey örtmemektedir. Ve Zülkarneyn'den yardım istememişler ve aynı şekilde acı çekmişlerdi. Fakat Zülkarneyn başka insanları çağırmış ve onlar Zülkarneyn'e yardım etmişlerdi ve orada bir duvar inşa edip düşmanlardan korunmuştu. Ve ben size gerçekten söylüyorum. Gelecekle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği Zülkarneyn benim. O bütün insanları, bütün asırın insanlarını kapsamaktadır. Güneşte yananlar korunacaktır. Toprak ve su menbaı Hristiyanlardır. Onlar güneşe bakmamaktadırlar. Onlara duvar yapan insanlar benim cemaatimdir. Ben kesin olarak söylüyorum ki bu insanların imanları, dinleri düşmanların pençesinden korunacaktır. Bundan uzak olanlar Allah-u Teala'ya ortak koşanlar tarafından içilecektir. Beni takip edenler Allah-u Teala tarafından nimetlendirilecek ve benim tartışmalarım, benim mesajım insanların kalbine kadar işleyecektir. Ben beni tanımayanlar için çok üzüntü duymaktayım. Onların ne kara gözü vardır. Onlar nuru görmemektedir onların gözleri. Çünkü onların yobazca davranışları gözlerini karartmıştır. Eğer onlar kalplerini bu kıskançlıktan, kızgınlıktan korursalar ve gecenin yarısında kalkarak Allah-u Teala'ya dua ederlerse, ümit ederim ki Allah-u Teala benim kim olduğumu onlara açıklayacaktır. Allah-u Teala'nın bu niteliğinden onlar korksunlar. Allah-u Teala'nın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Onlar kendileri için üzüntü duysunlar. Allah-u Teala'dan korksunlar. Allah-u Teala'nın alametlerine tepeden bakanlar af dilesinler ve günahlarından dolayı tevazu göstersinler. O inkar edenlerin sonunu unuttunuz mu? Ondan sonra Allah-u Teala o insanları cezalandırdı. Bunlar kitaplarda zikredilmiştir. Siz birleştiniz ve bu insanlardan, karşı gelen insanlardan uzaklaştınız. Bu alametler size gelmedi mi? Siz Allah-u Teala'nın alametlerini reddetmekle aşağılanmadınız mı? Size verilenler verildi. Allah-u Teala adına yemin ederim ki o beni bu duruma getirdi ve bana nesiller verdi. Bana alametler verdi ve bana her türlü alametleri verdi. Bu her türlü alamettir. Ve bana önceden verilen haberlere göre alametler verdi ve büyük bir toplantıda bu kitap okundu. Buzağının öldürülmesi insanlar için çok büyük bir alametti. Ve ondan sonra Ramazan ayında güneşin ve ayın tutulması da gösterildi. Ve siz bana karşı isyan ettiniz. Ve ey insanlar, ben en yüce olan Allah-u Teala'dan geldim. Allah-u Teala'dan korkusu olan var mı aranızda? Siz böyle mi yaşayıp ölüp gideceksiniz? Planlarınızı en yüce seviyeye kadar çıkartın ve gereken zamanı harcayınız. Bu ancak aşağılanmaktan başka bir şey gördünüz mü? Veya istediğiniz bir şeyi elde edebildiniz mi? Ancak bu sizin aşağılanmaktan ve dininizi kaybetmekten başka arzu ettiğiniz şeyleri elde edebildiniz mi? Ey Müslümanlar,
Müslümanların nesilleri, Allah-u Teala'dan korkunuz. Görmüyor musunuz ki Allah-u Teala benim durumumu nasıl gerçekleştirdi? Size ne oldu? Allah-u Teala'nın alametlerine dönmemektesiniz. Neden? Daima bana saldırmaya çalışmaktasınız. Sizin planınızın yok olduğunu, hayallerinizin yok olduğunu görmediniz mi? Benim muhalifim olmayınız. Benim muhaliflik yoluma durmayınız. Ağzınızı kapatınız. Ve gerçekten acı çeken ve kötü sonucundan korkan insanlar gibi tövbe ediniz. Allah-u Teala tövbe edenleri sever. Allah-u Teala bu Müslümanların genel olarak kalplerini açsınlar ve Allah-u Teala'nın yaptığını anlamaya çalışsınlar ve şimdi geçtiği kötü durumlardan böylece kurtulsun. Allah-u Teala'nın felaketler dalgası gelmektedir ve bunlar alametlerdir ve bu inançsızlıktan ve aşağılanmaktan uzaklaşsınlar. Allah-u Teala takva yolunu takip etmemizi ve davranışlarımızı en iyi şekilde yapmayı ve insanları devamlı olarak uyarmayı bizlere nasip etsin. Size iki kişinin vefatından haber vereceğim. Cuma namazından sonra cenaze namazı kılınacak. Birincisi Çavdiri Mahfuz Rahman sahip 6 Nisan'da 93 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. FA'den sonra hayatını bahşetti. İkinci Halife Hazretleri zamanında Beytülmal'da çalıştı Kadiyan'da. Üçüncü Halife Hazretleri Hudam-ül Ahmediye'de iken ona çok güvenirdi. Lajna tarafına 4 hudamla görev verildi. Muhalifler ona taş atmışlardı. Bazı hudam yaralanmıştı. Müştak sahip halen misyoner İsviçre'de o yaralanmıştı. Sonuna kadar Kadiyan'da yaşadı. Kadiyan'ın korunması için. Birkaç gün önce Pakistan'a gitmesi istendi. TH Kolej'e geldi. TH Rabvah'da kütüphane görevlisi olarak çalıştı. Emekli olduktan sonra Hilafet Kütüphanesi'nde çalıştı. Nusret Cihan Akademisi'nde çalıştı ayrıca. Hizmeti esnasında BA yaptı ve İslamiyet okudu. PI olarak derecelendi. 1953 yılında karışıklıklarda İkinci Halife Hazretleri Hudam-ı Ahmediye tarafından Koyta'ya emniyet görevlisi olarak gönderildi. Onlardan biriydi. Bu hudamlardan birisiydi. 91 hudam Rabah'a gönderilmişti. İlk grubun içerisinde bu hudam da vardı. Hudam-ı Ahmediye de sağlık hizmetlerine bakar. Voleybol, tenis çok güzel oynardı. Çantalarında devamlı olarak çantalarını öderdi ve musi idi. Bütün hesabı hayatı boyunca tertemiz tutmuştu. Tahrik-i Cedid, Vakf-i Cedid katılımlara anne ve babasının çantalarını öderdi. Ve ayrıca kendi nesillerinden de devamlı olarak öderdi. Teheccüd namazı devamlı kılardı ve çok dindar bir kişiydi. Rabbah'taki iyi insanlardan birisiydi. Son derece alçak gönüllüydü ve devamlı gülümser ve gülümseyle konuşurdu. Dindardı. Çok dindar ve derviş hayatında olan bir kişiydi. Allah-u Teala onun makamını yükselsin. Sadır Ensarullah Çavdiri Vesim Ahmet sahip onun oğludur. İkinci cenaze Mükerreme Kesra Begüm sahibe Sayıpzade Mirza Asar Ahmet'in hanımı 13 Nisan'da 70 yaşında vefat etti. İkinci Halife Hazretleri ve Ümmü Nasır
वफात हुई है 13 अप्रैल को, geliniydi. तकरीबन 70 साल इनकी उम्र थी। Kanser hastalığı olup kanseri hızla yayıldı ve vefat etti. Çok dindar bir hanımdı ve iyi davranışlıydı. Devamlı tebessüm ederdi ve hilafete yakındı. Hilafet benim hilafet devrimde benimle çok iyi ilişki içindeydi ve mali fedakarlıkta çok ileriye giderdi. Fakirlere yardım ederdi ve birçok kişi bana yazarak o daima bize baktı derdi ve bize onur ile, nezaketle bize yardım ederdi ve fakirlere sessizlikle yardım eder ve akrabalarına yardım ederdi. Calsa esnasında misafirperverlik yapardı. Misafirlere göz kulak olurdu. Hazreti Seyyid Ahmet Han sahip onun babasıydı. Büyük babası Yüzbaşı Asaf Ali sahip, Nawab Muhammed Han sahibin kuzeniydi. O Mesih Sallallahu Aleyhisselam'ın sahabelerinden Abdülmecid Han sahibin torunu, Hazreti Han Muhammed sahibin Kapurtala'nın büyük torunuydu. Babası ilk önce biat etti ve ondan sonra onun büyük babası biat etti. Babasına niçin Ahmediyeti kabul ettin diye sordu. O da biz bu dini sevdik ve buna inandık derdi. O Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in en yaşlı sahabelerinden de büyük babası Hazreti Muhammed Han sahip 1 Ocak 1904'te vefat etti ve ertesi günü vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem camiye geldi ve namaz kıldı ve ben vahiy aldım Ehl-i Beyt'ten, bir kişi öldü dedi. 1. Halife Hazretleri de bütün aile üyeleriniz tamamdır dedi. Bu vahiy kiminle ilgilidir diye sorduklarında Han Muhammed Kapurtala sahip vefat etti. Bu vahiy onunla ilgili gibi görülüyor. O bu vahiyde aile üyesinden olarak bahsediliyordu. Onun nesli çok iyi olarak muamele gördü. Ben tezkereye bakıyordum İspanya'da başka bir amaçla. Bu iki vahiy de benim dikkatime geldi ve bir tanesi ölümüyle ilgili olarak Han Muhammed sahibin, diğeri de onun neslinin çok iyi bakılacağı söylüyordu. Bu da yerine geldi ve Kasra Begim sahibenin büyük babası onun oğluydu. Kapurtala'dan o iş için müracaat etmişti. Çok kişi vardı. Ona görev verildi ve oradan terfi etti. Orada hakim oldu. Her neyse Allahü Teala onu aile vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in ailesinden saydı ve onun büyük torunu Hazreti Müslim Mahmud'un gelini oldu. Allah-u Teala onu makamını yükselsin ve onu affetsin ve onun çocuklarının da onlar gibi salih amel işlemelerini ve cemaate her zaman bağlı kalmalarını nasip etsin. Mirza Azhar Ahmet sahip, onun eşi, ona bu kayba dayanma gücü versin Allah. सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक दे और सेहत उम्र दे। Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.